Sevgili çocuklar, bugün size Ormanın Sevimli Hayvanları dizisinden Ormanı Koruyalım isimli kitabı okuyacağım. Güzel bir ormanın içindeki küçük hayvanların köyünde yaşam sürüp gidiyordu. Derken bir gün çeşme alanında bir telaştır gidiyordu. Mahallede oturanlar gece gözlerini bir an bile kırpmamışlardı. Dodo, gün doğana dek kim çıkardı bunca patırtıyı diye sordu. Momo, aman başım diyerek inledi. Tombiş bakkal, o çığlıklar, o müzik kulaklarımda hala güm güm ötüyor diye yakındı. Tombul teyze söze karıştı. Demek sizler de uyuyamadınız. Gerçekten de toplumun huzurunu bozmak çok çirkin bir davranış. Bu gürültünün nereden geldiğini kesinlikle bulup öğrenmek gerek. Tavşan Titu bir öneride bulundu. Kim gelecek benimle? Birkaç kişi olursak kısa zamanda sorumluları ele geçiririz. Gönüllüler küçük kümeler halinde ormana dağıldılar. Suçluların izini Pompon'la Tonton hemen buldu. Şşt, şşt, sakın gürültü yapmayın diye tembih ettiler. Tombalak tavşan bilgiç bilgiç güldü. Tabii uyurlar. Böylesine bir gecenin ardından uyumayıp da ne yapacaklardı ki? Doğrusu canım onları uyandırmayı çok istiyor. Çabuk gelin şu hale bakın. Ateş sönmemiş, çöpler de her yana saçılmış. Ne pismiş bunlar diye Bonbon bağırdı. Pomponla Tonton hemen koşup olan biteni büyük babalarına anlatınca yaşlı adam çok şaşırdı. Ateşi söndürmemek son derece tehlikeli diye öfkeyle söylendi. Yangın çıkabilir, üstelik çöpleri ortada bırakmak da olacak şey değil. Şişeler, konserve kutuları, plastik torbalar kendiliğinden çürüyüp yok olmaz, doğaya karışmazlar. Bu böyle sürerse güzelim ormanımız çöplüğe döner. Hemen eyleme geçmeliyiz, çabuk. Her şeyden önce size uyan levhaları hazırlamanızı ve her yana çöp tenekeleri koymanızı öğütlerim. Ormanda gezmeye çıkan konaklamacılar ortada yokken kamp yerinin çevresine yaşlı büyük babanın istediği gibi levhalar yerleştirildi. Pompon ortaya bir öneri attı. Biz onlara örnek olursak yaptıkları hatayı anlarlar. Haydi işe büyük temizlikten başlayalım. Dönüp geldiklerinde her yer öylesine temiz olsun ki yaptıklarından utansınlar. Tonton çöp tenekesini iyice görünür bir yere koyarken umarız utanırlar dedi. Ne yazık ki tüm yaptıklarına rağmen yine gürültülü bir gece geçirdiler. Ertesi gün bizimkiler olay yerine geldiklerinde gördüklerinden büyük bir düş kırıklığına uğradılar. Yoksa bunlar okuma bilmiyor mu diye bağırıştılar. Dodo dayanamadı. Bu sersemlerin ormana hiç mi hiç saygıları yok? Madem öyle biz de elimizden geleni ardımıza koymayalım. Onlara güzel bir ders verelim. Peki ama bizimkiler şu bal kabağıyla ne yapıyorlar acaba? Hu hu hu! Neler oluyor? İmdat! Pompon, Tomtom ve arkadaşları sahneye koydukları bu oyundan çok mutlu. Nasılmış? İşte orman öcünü alıyor diye fısıldaştılar. Dodo çok eğleniyordu. Bu sözde canavarların sadece bal kabağı olduğunu bir bilselerdi. Bu arada kampçılar korkudan çılgına dönmüşlerdi. Kaçalım buradan, bu orman perili diye bağırışıyorlardı. Sabahleyin kampçılardan iz bile kalmamıştı. Ormanda her şey eski düzenine girmiş gibiydi ama birden bizimkiler telaşlanmışlardı. Bu gürültü de ne? Ha, gezmeye çıkanlarmış. Peşlerinden gidelim diye karar verdiler. Bakalım çabalarımız bu kez karşılığını alacak mı? Küçük bir çocuğun çöp tenekesine çöp attığını görünce
Hepsi birden yaşasın diye bağırıştılar. Kazandık. Bundan sonra ormana saygı gösterilecek demektir. Bir an ormanın tehlikede olduğunu düşünen Bay Baykuş o akşam orman hiç bu denli güzel olmamıştı diye içinden geçirdi. Her neyse artık rahat uyuyabilirim. Herkes bizim kadar ormana saygı gösteriyor. Sizi seviyorum çocuklar.